háiríonn leis an fuílleach atá faca ina riamh gach láir. Cuid den fuílleach déanann sé do máiste don domhan. Ní haithníonn sé le héine pleisteacha ithe. Ní itheann fiú na micro-orgánacha is lú sa cré é. Má agann tú an pleisteach sa cré ní feadh aon athua tre 6 nó 600 bliain fiú. Má caitheann muid wen go leor pleisteach líonann domhan suas le brúscar pleisteach. Is féidir é a chursal cinnte ach ní dhéanann sé ach chun aibh a bhfuilne. Ach, tá cuid eile den fuílleach an a dhéanaíonn maithis don domhan, don na plantaí agus ní ainmhithe a conaíonn an agus dúinn féin fiú. Más brúscar orgánacha atá an ar nós cracin banana nó rud eile nádúrtha, éasí micro-orgánacha suas é. De réir céile déanfaí siad múirín agus ní bhaidh an cracin banana le feiceáil níos mó. Is soort sárchumhacht é seo. Is féidir an múirín úsáid mar leasachan go níos mó plantaí agus bia a ás. Chun cúnamh a thabhairt curdéalach orgánach sa bhosca múirín i gcónaí. Agus nuair atá tú sa siopa, beag an snaic leis an sárchumhacht más féidir.